Anglong arat kedo-an, arong tin abangphutin, hamphang along kedo-an, lo charli asong punon, jutang asong punon, lammet asong punon, dhormo asong punon, nangli hithi kulat kedo abang punon, voreng avarsai keklem abang punon, hamphang along kedo-an pini ilitum ethe vet ningje thip nangpo. Keche kebe aso parok aso amen ingthan nangpo pu abang itum ningje thip nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum aphansi itum rat det ta tongphrong nangpo. Ilitum achiklo chiklo lapu keng pen kedam ke akaprek thangnat akemang ta kali, la ethe nat. Karbi Anglong arlo pini itum alongle thelang nangkethidun an, itum kelong nangji avoreng avarsai nangkethidun an, itum kelong nangji a-contract nangkethidun atum an, lahaihui amen ke bang konat mana amen ke ingthan thai nangpo. Ilitum akhei aphan, ilitum inglong arat aphansi song party dhormo phlak phepin pensi itum ansi pachetang nangpo. Laphansi pudam. Lasi la ethe nat ke kachekroi un-edetji alam ke ave ma pu neli kamatha ke lahelo. Lasi dak nanglitum akengri ta pini vanglo, ning aronglo, nanglitum dak methang khei ok VC pu chematha pen, longri longpar aphansi kemathalo, khei aphansi mathalo pu pen nanglitum dak ning pathedun nangji, ning angthin paridun nangji pu matha pen nanglitum dak jakong horang nangpidun apot chorolo nanglitum aphan. Lapen non neli ethe alam ta ningje ingtung, la konat mana aso keche kebe aso amen kangthanji, non dak kachari anghoi along kangni atum aphan kapekroidetji ke kosonlo pulo tangte lake lalo. Mo pen neli pulo. Ilitum elam hedi, elam iki isi vet nangji, akemang isi vet nangji, klardak nangji. Ningje hai nangji ilitum. Bangjok asong le hadak council along chari pusita, lake rat pensi chopathe ke lake. Rat pensi kachotoidunlo, rat pensi chopathelo. Lasi alanglitum aphan itum lamthe isi kachopuji aron ke dolo lake. Itum kedobom adet along ke aron lo lake. Itum pumelo. Itum akemang, itum akar-i. Laso kapaplengji aphansi hadak kachotoidunlo ke. Lasi nanglitum thang chekhang khepin pen, thang pherere pin pen, therak re pin pen ningje nangpo itum. Ilitum le ningje jete komantulo, komatlo ningjepo ke ante. Lapen pini penap le ningje jete komantulo ningjepo ke. Dak Duarbagori ta mo anisi hala Kopili Homo Station pinchongdet anlo ma. Maha Bokajan asonson a Homo Station pinchongdet ansi nangtum ningjepo ma. La matha nangkokpo. Lasi halaso kevir angdeng aphan ke itum ke chonghong nanglo don atum rap atum. Lapen kecho nangthek ke lahelo. Kecho nangthek ke lahelo, public itum akemang, itum rat atum akar-i kopilo, labang chethan dak hai nangji. Ining arlo alam abang ke paklang dak hai nangji. Lasi pini ilitum nahok le do, ajat le matha sita la ethe vet ke itum ningje thip nangpo. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari anghoi along kedo atum, rat aphan kachari atum, rat aphan kelang atum, nanglitum prapjin pen la konat mana aso keche kebe aso amen ke ingthan hai nangpo. Komantulo kangthanji ke pu itum la-an ke itum ningje dak hai nangpo. Jongsi pini atok ano itum rat det do-an ta la ethe vetsi abangphutin anghu pen ta la parok aso amen komantusi kangthanji ma pu hangjo hanghailo pulo tangte kachari anghoi along kedo atum ta itum alam ke nang-arju jokjelo lake. La ingthanpetlo pulo tangte komatlo ante ale ke ante. Hala bang aphan itum kethak nang, itum a-an van kacharvang nang an ke itumsi cholongpetpo lake. Bang pen charvang jokthotpo. Neli jerso la armu kalakha, phai lakha alam neli than phu ingtung, census alam. Ajoding ulo alam than ke. Ningkan 1951, 1951 aningkan. Dak ilitum Karbi Anglong chelangdamlo pulo tangte halaso ahut ke bang pharo amuluk, bang 100 arat langdamlo pulo tangte la bang 100 angbong pen ke bang konat mana aso keche kebe ke bang phli vet lang halaso ahut ke. Non pen ningkan 70 aphrang alamsi pudamlo. 100 angbongsi bang phli vet lang halaso ahut ke bang konat mana aso. Seta ilitum Abiri kachingpai thekthe ajoine. Lake non ningkan pho throk kachari kechokche pule neli pudam kalilo. Ha nangkecheng pen nangkachari atum dak biri ingpai pamemedet amat Karbi Anglong arlo ke jokle nanglut chok ta longle phelang ta namaret ta long. Hithi kulat ta bivaret ta long. Business ta aning hangli ta klem long. Contract ta aning hangli ta klem long. Dak vang pen piso some ta en long. Amat daksi pedothip amat non abang pilo ke man ke. 2011 aningkan, 2011 aningkan an abang ke 100 angbong pen ke ilitum abangsi bang 44 vetlo. Achitim ta avedetlo ke di. Achitim ta avedetlo. Ante elomso itum munthi parsik sinang elomso. La-an ajak angbong itum bang konat mana aso bang phli vet pen aphi nangkebathu abang ke ilitum abangsi achitim an ta avedetlo. Pulotangte anke non ningkan 30 aphi kopilo manpo ke. Laso ateng si dambom itum langdun phrong, chechakdun phrong. Ningje haihedet. Bang nangpudet na, pini nangpudet na pu aphere ma itum chekhang pring pulotangte pilo manpo ke. Non ningkan 30 aphi ke 100 angbong ke itum ke bang 20 vetpo ne, bang 30 vetpo ne, la-an vetpo. Anke 100 angbong pen itum bang 20 vetlo pulotangte itum alam ke ardi avelo pu itum arnam atum. Labang ining chibisi melo. Itum alam ke ardi avelo. Itum alam ardi avelo pulotangte itum alam arju dordelo. Anke pirthe along kerengno nai ke lahelo. Pirthe along kerengno nai ke lahelo, bonsi chiniji. Bang akengpak kedo helo kerengno nailo. Bang akengpak kedo pente thidot memu pu ningje do. Bang akengpak aber kedo pente thidot memu. Athema bang akengpak aber kedo ke lake batai isi ke kithi kali, batai pharo kithi ateng. Bang akengpak aber do ke. Itum chinipo. Jongsi itum don pho don throk dak a-Karbi. Itum ha Bihar along itum pasan chom damdun chom pulotangte hadak itum kedodun kosonlo. Ok chikom romre dei ma itum. Di, ha bang apirthe he. Itum don pho don throk hadak hem chikimdun chomte kosonpo. Bang itum bang nangpinkhat aling bang alamsi itum arju nei. Itum ning hang ateng pen hadak dodam longledetji, itum methang kekroi ateng pen itum dolongledet. Jokvan kalidetpo itum. Lasi ehem atikup amatsi itum ejakong avedetji, itum virtedetji. Tripura alam chethan-olo. Tripura along ta lasonthotlo. Non pini Tripuri akhei atum, haladak inglong arat atum amethang ahem atikup along amatsi hemprek kachehangthu puke kopulo amatsi. Amethang ahem atikup alongsi hemprek kachehangthu nang. Lasi hala bang along theklong long-etlo itum. Chechardun-etlo. Kepho koson ma. Non ilitum along ta laso angdeng nanglebomlo. Kachekhangji, kachekhangkhe. Ilitum arideng si dolo lake. Nangli pen nelilo chepharang nangpo lake. Lasi neli ke-ong alam ke pupelo. Non dak arat sitame pini arpu enangpo. Neli sitame dak mo nisu nisu akai de. Non ilitum akai ke lapu laben ke unchitpo. Di, itum akai ke jang ichitpo lapusi jut ichitpo. Seta non ilitum asomar atum dolang jo. Non la bikhai itum asomar atum akai ahut pilo manpo ke. Bang konat mana si dak nangchodet pulotangte kopilo lake, kemanpo ke. Ilitum osomar amahang apathek ke, latum aphan pisung nang, pephobat nang pusi amahang apathek ateng mandetji itum. Lasi latum non kevang nangthurmi a-ove atum aphan pamesen nangji, latum akai ta jokvan nangji pulotangte lake non ilitum kedo phrong itum, itum kereng-et atum, itumsi laso akemang kepachun nangkokpo. Lasi neli lam than padingdelo, amut pi non thanpo, lapu-an alam kachethan keding pen ke, lapu-an alam kachethan keding pen ke, thihek pen jongsi chethan pulotangte la-an vetlo. Pini Karbi Anglong arat kedo-an, arong tin abangphutin, hamphang along kedo-an, lo charli asong punon, jutang asong punon, lammet asong punon, dhormo asong punon, nangli hithi kulat kedo abang punon, voreng avarsai keklem abang punon, hamphang along kedo-an pini ilitum ethe vet ningje thip nangpo. Keche kebe aso parok aso amen ingthan nangpo pu abang itum ningje thip nangpo. lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum aphansi itum rat det ta tongphrong nangpo. Akaprek atovar ke avelo. Athema hala anghoi along kangni atumsi klem nangji ke di, latum alongsi jakong do, latum alongsi arpu do ke ante. Arpu kedo atum aphansi itum ke pu nangkokpo ke ante. Neliphan nangpu ta ale avelo, nangliphan nangpu ta ale avelo lake. Lasi itum rat det pen chephlak phle pin pen itum chipu chejongje pin pen itum ining isi ingthin isi la council kachari anghoi along kedo atum aphansi itum kadokave ta tongpring nangpo. Parok aso amen ingthannon. Lahelo, itum ipu deng ke. Lasi amutpi kadokave dak chetong do-an, nangtum hem rit kedam apor lo puvoiphit sita dak nangchetongdun thek apot, kadokave aphan kethe keding, song along jabangpo jabangpi, rong along kethe keding atum, kadokave aphan lapu amutpi choro si kardom pajir-iklo, kardom dei ho.